Чӑваш Енре 21-мӗш ӗмӗр кулибинӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хальхинче трактор историйӗн музейӗн ӗҫченӗсем йӗркелекен тупӑшӑва хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, Мари Эл тата Чулхула облаҫӗн маҫтӑрӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 21-мӗш ӗмӗрӗн кулибинӗ тавҫӑруллисен ӑмӑртӑвне ирттересси пирӗн тӑрӑхра ҫирӗп йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ку е вӑл транспорт хатӗрне пуҫтарма тӗрлӗрен технологи пур. Анчах машина е трактор пухнипе ҫырлахламалла мар, тупсӑмҫӑсем вӗсене ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫламалла та тумалла иккен. Ял пурнӑҫне илсессӗн кашни ялтах ҫакӑн майлӑ кулибинсем чылай вӗсем. Ну, ҫак шая тухма пурте пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн эпир кӑҫал ӗнтӗ тӑваттӑмӗш хут ирттеретпӗр ҫак конкурса. Кашни ҫулах ҫутатса пыратпӑр ӑна прессӑсенчен те. Хальхи пирӗн требованисем пысӑкрах. Трактор пулмалла, техосмотр тӑма тӑратнӑ пекех пулмалла ӗнтӗ. Ламӑшсем те ҫунмалла, ытти агрегатсем те веҫех ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа тата ытти аякри районсенчен илсе килме тӑкаклӑрах тесе пулӗ ҫак конкурса ытлашши хутшӑнасшӑн мар. Ну, апла пулин те каласа хӑварас килет, вырӑнта питӗ нумай ҫак халь мӗнле шухӑшӗнче аталанса пырать. Эпӗ астӑватӑп, виҫӗм ҫулсем, ытти ҫулсенче районсенче кӗҫӗнми конкурссем ирттереҫҫӗ. Ҫак тивӗҫсене пурнӑҫлакан хастарсем пайтах. Кӑҫал конкурса 20 ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен хушшинче Шупашкарти механикӑпа технологи техникум ҫумӗнчи Кулибин мастерскойне вӗренме ҫӳрекен студентсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Хӑйсен аллисемпе ӑсталанӑ ял хуҫалӑх техникин тишкерӗвне авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ирттернӗ. Ҫав хушӑра йӗркелӳҫӗсем чи тивӗҫлӗ ӗҫсене суйласа илнӗ. Кунӗхинче тӳресем нумай конкурсанта хавхалантарма шут тытнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен номинацисем тӑрӑх ӗҫсене хакларӗҫ. Трактор техники номинацин тӗп призне Валерий Терентьев ҫӗнсе илчӗ. Ял хуҫалӑх машинисемпе хатӗрсен шайӗнче тӳрех икӗ ӑстаҫӑ ҫӗнтерчӗҫ – Алексей Чернов тата Анатолий Клопов. Вӗсем ятарлӑ премисене илчӗҫ. Конкурсӑн гран-прине вара МИПИ трактор шутласа кӑларнӑ Петр Архипов тивӗҫрӗ. Унӑн тракторӗ 106 та, ҫул ҫинчи юра тасатма та пултарать. Конкурс тӑрӑх шутласа кӑларнӑ техникӑн хӑйӗн ячӗ те пулмалла. Гран-при ҫӗнсе илнӗскер ҫак ыйтӑва та тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. МИПИ тӑватпӑр терӗ. МИП ӗнтӗ вӑл мастерская имени Петра Ивановича. Вӑл уже мастерской тесессӗн питӗ кӑмӑллӑ хама туйӑнчӗ. Вара тата хут ҫине ҫырса пӑхрӑмӑр та, чӑнах та кунта ман МИПИ сӑмаха анне ячӗ те, атте ячӗ те тухать, тата хам та тухатӑп. М вӑл Мария, ман анне, И вӑл Иван, П вӑл эпӗ. Тата пурте мана калаҫҫӗ ӗнтӗ, ку техника питӗ мӑнаҫлӑ, лайӑх техника теҫҫӗ. МИПИ трактора хуҫи совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче туса кӑларнӑ ГАЗ 51 грузовикран, кивӗ комбайнӑн пайӗсенчен тата Форд микроавтобусӑн двигателӗнчен ӑсталанӑ. Трактора маҫтӑр хӑй аллипе пӗр ҫул ӑсталаса пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.